Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Isnawati. Kuliah di Universitas Islam Negeri Antasari Banjarmasin. Jurusan Pendidikan Matematika. Hari ini kita belajar matematika. Dan di sini kita akan membahas tentang persamaan kuadrat. Sebelum lanjut, kita harus mengetahui dulu tujuan pembelajaran. Yang pertama, peserta didik dapat memahami penyelesaian persamaan kuadrat. Yang kedua, peserta didik dapat mengidentifikasi jenis-jenis akar persamaan kuadrat berdasarkan nilai diskriminannya. Yang ketiga, peserta didik dapat menentukan jumlah dan hasil akar-akar persamaan kuadrat. Peserta didik dapat menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan persamaan kuadrat. Setelah mengetahui tujuan pembelajaran, kita lanjut ke pengertian persamaan kuadrat. Persamaan kuadrat adalah persamaan yang memuat variabel berpangkat dengan pangkat tertingginya sama dengan 2. Persamaan kuadrat mempunyai bentuk umum ax pangkat 2 ditambah bx ditambah c sama dengan 0, dengan a tidak sama dengan 0 dan a, b, c elemen dari bilangan real. Kita lanjut penyelesaian persamaan kuadrat. Nilai x yang mempunyai persamaan kuadrat ax pangkat 2 ditambah bx tambah c sama dengan 0 disebut akar-akar persamaan. Proses menentukan akar-akar persamaan kuadrat dinamakan menyelesaikan persamaan kuadrat. Persamaan kuadrat dapat diselesaikan dengan 3 cara. Pertama, memfaktorkan. Agar dapat difaktorkan, persamaan kuadrat harus diubah sedemikian rupa sehingga ruas kanan sama dengan 0. Selanjutnya, ruas kiri diubah menjadi perkalian 2 suku linier. Contoh, tentukan himpunan penyelesaian dari persamaan kuadrat 2x pangkat 2 dikurang 5x ditambah 2 sama dengan 0 menggunakan cara memfaktorkan. Jawaban: 2x pangkat 2 dikurang 5x ditambah 2 sama dengan 0. 2x pangkat 2 dikurang 4x dikurang x ditambah 2 sama dengan 0. 2x dalam kurung x dikurang 2 kurang dalam kurung x dikurang 2 sama dengan 0. Dalam kurung 2x kurang 1 dalam kurung x kurang 2 sama dengan 0. 2x dikurang 1 sama dengan 0 atau x dikurang 2 sama dengan 0. X sama dengan 1/2 atau x sama dengan 2. Jadi himpunan penyelesaian 1/2,2. Kedua, melengkapkan kuadrat sempurna. Kuadrat sempurna mempunyai bentuk umum dalam kurung x ditambah a pangkat 2 sama dengan x pangkat 2 ditambah 2ax ditambah a pangkat 2 dalam kurung x dikurang a pangkat 2 sama dengan x pangkat 2 dikurang 2ax ditambah a pangkat 2. Proses menambahkan kedua ruas agar menjadi bentuk kuadrat sempurna dinamakan melengkapkan kuadrat. Contoh, tentukan himpunan penyelesaian dari persamaan kuadrat x pangkat 2 dikurang 4x ditambah 3 sama dengan 0 menggunakan cara melengkapkan kuadrat sempurna. Jawaban:
X pangkat 2 dikurang 4X ditambah 3 sama dengan 0. X pangkat 2 dikurang 4X sama dengan min 3. X pangkat 2 dikurang 4X ditambah dalam kurung min 2 pangkat 2 sama dengan min 3 ditambah dalam kurung min 2 pangkat 2. Dalam kurung X kurang 2 pangkat 2 sama dengan min 3 ditambah 4. Dalam kurung X kurang 2 pangkat 2 sama dengan 1. X dikurang 2 sama dengan plus minus 1. X sama dengan 2 plus minus 1. X1 sama dengan 2 ditambah 1 sama dengan 3. Atau X2 sama dengan 2 dikurang 1 sama dengan 1. Jadi himpunan penyelesaian 1,3. Kita lanjut yang ketiga menggunakan rumus ABC. Akar-akar persamaan kuadrat AX pangkat 2 ditambah BX tambah C sama dengan 0 dapat ditentukan menggunakan rumus ABC. X1, 2 sama dengan min D plus minus akar D pangkat 2 dikurang 4AC per 2A. Contoh, tentukan himpunan penyelesaian dari persamaan kuadrat 3X pangkat 2 dikurang 13X kurang 10 sama dengan 0 menggunakan rumus ABC. Jawab: A sama dengan 3, B sama dengan min 13, dan C sama dengan min 10. X1, 2 sama dengan min B plus minus akar B pangkat 2 dikurang 4AC per 2A sama dengan min dalam kurung min 13 plus minus akar dalam kurung min 13 pangkat 2 dikurang 4 dikali 3 dikali min 10 per 2 dikali 3 sama dengan 13 plus minus akar 169 ditambah 120 per 6 sama dengan 13 plus minus akar 289 per 6 sama dengan 13 plus minus 17 per 6. Maka X1 sama dengan 13 ditambah 17 per 6 sama dengan 30 per 6 sama dengan 5. X2 13 dikurang 17 per 6 sama dengan min 4 per 6 sama dengan 2 per 3. Jadi himpunan penyelesaian dengan menggunakan rumus ABC 2 per 3,5. Kita lanjut yang ketiga, jenis-jenis akar persamaan kuadrat berdasarkan nilai diskriminannya. Berdasarkan nilai diskriminannya, dapat ditentukan jenis-jenis akar persamaan kuadrat berdasarkan A. Jika D lebih dari 0, persamaan kuadrat mempunyai dua akar yang real dan berlainan. Dalam kurung X1 tidak sama dengan X2. Jika D sama dengan 0, persamaan kuadrat mempunyai dua akar yang real dan berlainan X1 sama dengan X2. Jika D kurang dari 0, persamaan kuadrat mempunyai akar-akar berupa bilangan khayal atau imajiner. Kita lanjut yang keempat, jumlah dan hasil kali akar-akar persamaan kuadrat. Jumlah dan hasil kali akar-akar persamaan kuadrat AX pangkat 2 ditambah BX ditambah C sama dengan 0 dirumuskan X1 ditambah X2 sama dengan min B per A, dan X1 dikali X2 sama dengan C per A. Contoh,
Jika X1 dan X2 akar-akar persamaan kuadrat, X2 ditambah 3X dikurang 15 sama dengan 0. Tentukan nilai dari X1 ditambah X2. Jawab: A sama dengan 1, B sama dengan 3, dan C sama dengan min 15. X1 ditambah X2 sama dengan min B per A sama dengan min 3 per 1 sama dengan min 3. Kita lanjut yang kelima, menyusun persamaan kuadrat baru. Menyusun persamaan kuadrat yang diketahui akar-akarnya. Mempunyai akar-akar X1 dan X2 dapat disusun menggunakan rumus dalam kurung X kurang X1 dalam kurung X kurang X2 sama dengan 0. Contoh, tentukan persamaan kuadrat yang akar-akarnya adalah min 3 dan 4. Jawaban: diketahui X1 sama dengan min 3 dan X2 sama dengan 4. Dengan demikian, dalam kurung X min X1 dalam kurung X min X2 sama dengan 0. Dalam kurung X min dalam kurung min 3 dalam kurung X kurang 4 sama dengan 0. Dalam kurung X tambah 3 dalam kurung X kurang 4 sama dengan 0. X pangkat 2 dikurang 4X ditambah 3X dikurang 12 sama dengan 0. X pangkat 2 dikurang X dikurang 12 sama dengan 0. Jadi persamaan kuadrat yang akar-akarnya min 3 dan 4 adalah X2 dikurang X dikurang 12 sama dengan 0. Menyusun persamaan kuadrat yang diketahui jumlah dan hasil kali akar-akarnya. Suatu persamaan kuadrat memiliki akar-akar X1 dan X2 jika jumlah kedua akarnya dan hasil kali kedua akarnya diketahui. Persamaan kuadrat tersebut dapat disusun menggunakan rumus X pangkat 2 dikurang dalam kurung X1 ditambah X2. X ditambah X1 X2 sama dengan 0. Menyusun persamaan kuadrat baru yang akar-akarnya mempunyai hubungan dengan akar-akar persamaan kuadrat lain. Persamaan kuadrat baru yang akar-akarnya mempunyai hubungan dengan akar-akar persamaan kuadrat lain dapat disusun menggunakan rumus jumlah dan hasil kali akar-akar persamaan kuadrat. Kita lanjut yang keenam, menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan persamaan kuadrat. Dalam kehidupan sehari-hari, sering ditemui permasalahan yang berkaitan dengan persamaan kuadrat. Sebuah papan kayu triplek berbentuk persegi panjang dengan luas 45 meter. Jika selisih panjang dan lebar adalah 4 meter, tentukan panjang dan lebar papan kayu tersebut. Jawaban: misalnya panjang sama dengan P dan lebar sama dengan L. Selisih panjang dan lebarnya adalah 4 meter. Berarti P dikurang L sama dengan 4. L sama dengan P dikurang 4. Luas papan kayu triplek adalah 45. Berarti P dikali L sama dengan 45. P dikali dalam kurung 4. P dikurang 4 sama dengan 45. P pangkat 2 dikurang 4P sama dengan 45. P pangkat 2 dikurang 4P dikurang 45 sama dengan 0. Dalam kurung P ditambah 5 dalam kurung P dikurang 9 sama dengan 0. P sama dengan min 5 tidak memenuhi atau P sama dengan 9. Untuk P sama dengan 9, maka L sama dengan 9 dikurang 4
sama dengan 5. Jadi panjangnya 9 meter dan lebarnya 5 meter. Sekian video pembelajaran persamaan kuadrat, semoga bermanfaat. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.